Yebare munonga okugarurayo kakye enyima. Ekigyendererwa ky'emikono tikwenda kuheebwa ba commissioners kwonka abeebembezi omu parliament bakakora enshobi ahabw'okuba n'obu waakuba ori member wa parliament haine ebi otashemereire kukora ebirikuhenda ebiragiro by'eihanga, ebirikuhenda ebiragiro bya parliament. Bakenyigira omu bushumankuzi. Enshonga ezi zikatandikira omu WikiLeaks, omu Parliament Exhibition. Babyoreka, Paramenti nibakozesa abantu bati, abantu tibaine, nibabareeta babashuka omu Paramenti, abantu nibebaganisiza esente, nibebaganisiza biliyoni na biliyoni, kwonka eki twaregire kimwe eki tukemereraho n'okumanya ngu Ebiro by'okwezi mukaaga omwaka 2022 bakashutama ba MPs ab'omu Kwamushanju baacwamu kwebaganisa ahagati yaabo biriyoni emwe na miriyoni 7. Honourable Mathias Mpuuga yaatungaho 500,000,000, Honourable Prossy Akampurira 400,000,000, Honourable Solomon Silwanyi yaheereza 400,000,000, Honourable Afoyo Chan Esther yaheerezaho 400,000,000, boona baayeshura minwa baaheza baahunama. Imwe Parliament timwakimanya? Itwe Parliament tutakimanyire, tutakiikiriize ahabw'okuba omu bajeti ya Parliament nari n'ey'eihanga esente ezo zikaba zitarimu. Ekyakabiri, nikihenda ebiragiro by'eihanga. Kare na Ssekikubo baashutama baine omwanya omu gavumenti, baashutama baacwamu kweheereza sente ka twebaganisize, ekyo nibakyeta personal interest. Kushutama omu nshonga okeecweramu kandi okwekumbiza okeeheereza, ekyo nibakyeta personal interest. Ekyo nikihenda na code of conduct. Tokwikirizibwa kushutama omu nshonga okeeheereza iwe ahabwawe oti naanye ka ntware omunyago ogu, naiwe bagana omunyago ogu ogutware. Tikikwikirizibwa. Namba 3, esente ezo mukaziiha hi? N'oha owaazibahaire? Mukaziiha hi? Tikikumanywa ngu kandi ezo ti sente nangwa kugira ngu ezi n'eza paramenti. Ngaaha! Esente zoona nizigarukayo zibe esente z'omushoro. Iwe okuha omushoro nambwenu esimu egi ei waateire, halo, halo, waaheereza omushoro. Nk'okutaaha omuka omukyara yaakuheereza emboga zirimu omwonyo. Omwonyo noomanya ngu guriho omushoro. Waatunga akacupa ka Rwenzori ak'amaizi kariho omushoro. Hati omushoro noobaasa kugira ngu ezo n'esente za paramenti. Ngaaha! Ezi paramenti yaabwayo teine sente ezaayo eziri aho ngu neekora sente. Aa! N'esente ez'omuwi w'omushoro, n'ez'omuntu wa butoosha niwe arikuba azituutukiire. Hati imwe mwaba muri abeebembezi, nimuteekwa kukwata esente z'omuntu wa butoosha nk'ekintu kikuru kandi mukurate ebiragiro, murekye kuhikayo mukeebaganisiza esente mukazeeheereza. So ku twabireebire, nimwijuka nangwa twagyezaho aha Paramenti, Madamu Sipiika, haine enshonga ezi ezishoire kandi nitureebeka kubi omu maisho g'abantu. Twena nibatwara ngu turi abashuma. Reka tuzishoboorore, tuzigambeho, tumanye ni baaha abaazitwaire kandi tureebe eky'okukora. Haa Madam Speaker ezo enshonga kazarenga nonsense Madam Aha kwonka namanya ngu nka MP aho noba noshaba indulgence ya Speaker, Speaker nyikiriza kwonka hati yayanga manya abantu nibaitwa okukitwara okundi buri member wa parliament weena naba ari qualified kuba Speaker. Kwonka iwe waheza ku Ruhanga yakuyamba waba Speaker noba otarugire omu iguru. Nooba ori omwe omuri abo bagyenzi baawe. Aha, oshemereire kukitwaza gye. Hati ku yaaremire, nyowe naamanya ngu omu biragiro bya Paramenti, nimbaasa kuraba omu kashonshorekye k'ebiragiro, nyije n'ekitenso kyangye atakibaasa kukyanga, atakiineho bushoboorozi. Nikyo orikureeba noogaruka kunuya, waamanya ngu ba Commissioners aba mutukozire kubi. Mwibire eihanga kandi mwayegaariika, n'ahabw'ekyo ningaruka omu rules, rule ey'eigana na ikumi, nenshoboorora oku ndikubaasa kureeta motion yangye, naaheza kutunga ebishangizo byayo, sipiika naaba ataine oku arikubaasa kwanga, shana okugita order paper. Kandi yaaza order paper ebiragiro hoona nibiragira ngu ku baraagita order paper, tihaine ekindi ekiraatentsibweho ekindi kyona, shana motion egyo yaaheza kugambwaho ekahenderwa, Parliament ebone kuteesa ebiteeso ebindi. So nikwo kweyambisa omuhanda ogu ogw'okurundaana emikono ya ba MPs. Emikono y'aba MPs ni 177. Erikwendwa. Erikwendwa kubaasa motion egi kugiikiriza ekaza aha order paper. Kandi aha dakiika egi tikirikumanyisa ngu twaba tucwereire omushango gwabasingire. Ku baraagite aha order paper yaareetwa omu Paramenti, nka nyowe mover niinyija kugigambirira, niinyija kugambirira ahabw'enki naagireeta, justification, ku ndaaheze Nibo bonka nibahaabwa omugisha kugaruka omu bigambo ebi naagamba ku biraabe bihikire nari bigwire, nari batahikireyo bakiine n'obugabe kugira ngu twarekurira, nari twashaba okusaasirwa twarekurira ka turekure emyanya yaitu ebi baatugambira gwatusinga. Obu batakakozire ebyo mukigumiizemu omu maisho n'okurundaana. Nitugumizamu tinkubaasa kurireera. Hati mwahikya Tinkubaasa kurireera waaba noobinga ekibi tokaasheka. Mbwenu ogumisiriize tihariho kusheka. Aah! Tinkubaasa. Hati Tinkubaasa. Honourable wahitsya emikono engahi so far? Of course emikono yoona nka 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 motion nk'oku eri, tokubaasa kugyanjura hati ngu mwamanya motion na n'emikono mbibi ogu niwe yasayininga haa ahabw'okuba byona ekiri process ya parliament. Kwonka eki ndikubaasa kugamba ngu narengyera omuri igana Hati abo nibo nibakushanga aha parliament n'abantu. Nibashanga aho. Tinkubaasa kubarumba omu byaro byabo. Oramanye ngu aine obujunanizibwa aheru eihanga n'abantu abaamutumire. Iwe nikikugasha ki kugyenda okataho emishoro y'abantu ngu baheereze emishoro kandi esente ezo abantu bakye babiri bashatu bana bakashutama bakazeebaganisiza? Hati iwe oba ori memba wa paramenti okushusha ki? Ekyakabiri, paramenti niyo institution erikukwasisa amateeka. Ministries, departments, agencies boona. Paramenti neebareeta ebataasigira ebabuuza akana n'akataano oku bakozeise esimbi z'omuhi w'omushoro. Na local government zoona nibaziirukangaho. Kwonka hati imwe ahabw'enki paramenti mutakwenda naimwe mucondoozebweho? Ahabw'enki imwe nimwenda mubagane, mubutware omu maisho obushumankuzi kandi ondiijo nimubairukangaho abandi? So nikwo kugira ngu paramenti eshemereire kuba eky'okureeberaho. Abantu ku baraiha obwesigye omu paramenti eihanga niriba ryafa. Nikyo nikyo kikuru kya motion yaitu kandi nitugyenda nayo omu maisho Carol. Okay, Honourable niinyenda kwetegyereza, orukiiko orwashutamire rukahinguza ngu ba commissioners aba bahaabwe esente ezi rukaba rwebembeirwe Speaker? Orukiiko orwo niruteekwa kuba rukaba rwine Chairperson wa Parliament. Chairperson wa Parliament owaabaire ariho ni Speaker. Ahabw'okuba N'amazima. eki naabuurize ekyo, Ninteekateeka ngu ku araaba ayebembeire orukiiko nawe akaikirizana n'ekintu eki ngu bahaabwe esente ezi, we omu bi murikwihamu obwesigye we eiziina rye ka ritarimu? No, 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 hati we niwe chairperson owashutamiise commission egyo. Nakyo mbwenu ekyo kyo reka ebe defense yaabo, reka babe nibo baakigamba kwonka nabwo hati nabwo ka nkigambeho, itwe nituronda turi omu audit trail. Ya biriyoni emwe na miriyoni 7. Nagambira embaganisa oku baazibagaine. Omu mbaganisa egyo, sipiika tokumureebaho ngu akaihaho siringi emwe. Abarikugambwa ni baabo. Abakugambwaho na biriyoni emwe na miriyoni 7 nizo sente ezikugambwaho, nizo nyirukangireho, nizooreka ni baaha abaazitungire, oku baazibagaine ni baaha. Eiteeka tirikuvunaana ekigyendererwa, eiteeka nirivunaana ekikorwa eki waakora. Ekikorwa eki waakorwa n'eky'okwiba sente. Nituronda n'oha oibire esente ezo biriyoni emwe na miriyoni 7. Ekyakabiri, mwena nimumanya ebirikugyenda omu maisho omu ihanga, ngu enshonga za sipiika, Purezidenti akazitaahamu, yaahandiikira IGG, yaahandiikira Minisitule ya Foreign Affairs, yaahandiikira Minisitule ya Internal Affairs, High Commission Bungyereza, ekitebe kyaitu omuri Bungyereza na British High Commission hanuya omu Uganda. Nahabwekyo Purezidenti yaakiriyo aine omuhanda ogu akwatsire kandi mwena nimumumanya, waakitaahamu ati ndi abaija bantarira. Na nahabwekyo nokimurekyera. Abantu bahendera Nawe abanze agwise orugyezi rwe abanze arugwise ahabw'okuba nomumanya waija oti kandi yahurira kandi na parliament yaimukyera ati de kandi timukureba oku mwantarira mbwenu byona nabireka mbwenu mwire oku mureebe. Kandi okurwanisa obushumankuzi tikwasa ekikubo tiwe champion wenka ow'eihanga na n'abandi kandi nabo batandikye ahari sipiika. Na purezidenti nawe agumizemu ahendere orwe. Kwonka nyowe ningira ngu eki naareeba, eki naatandikiraho, mpeebwe omugisha ndeebe oku ndaakigwise. Of course twena, naanye nkagira okushoberwa kw'amaani. Nkagira okushoberwa. Shi paramenti ka noomanya ka niryo eiteesezo ry'eihanga, kandi oshemereire kugambirwamu enshonga nk'ezo. Iwe rufu yaagira kugira, yaabura kugira enshoni, iwe omuziiki waabwerabwera. Abaibire esente ka bariya ka nitubagambaho, ka nitwenda tukigambeho, ka nooyanga. Hati nga banza orekye, banza orekye mbwenu Ssekikubo, orekye tuheze Ministerial Policy Statement, turaaheze nitukuha omugisha nooyebanjura ekitenso kyawe. Naanye naayanga kupapa, naategyereza. Ku twaheereza, aahe, naagaruramu. Sipiika ka niiwe waagizire ngu tuheze Policy Statement, kandi ka. Kandi ku otampa mugisha omurundi ogu, ngaaha hashi otakureeba ngu twine appropriation ya budget, ebiro bibe byaza kutuhwaho, tegyereza turaaheze ninkuheereza manya appropriation ya budget ey'okugamba budget k'eri omu bihengyere, noosinguza abazitegyeire kunuya ahansi ka ni baingi, n'obu oraasinguze budget nari ey'eihanga, treasury, ka bagiteiremu ebihengyere, ka nibabitamu ka nibifumuka ka nibaziiba. N'ahabw'ekyo tutakasingwize, reka tubanze tureebe oku twigariza ebihengyere ebi. Ngaaha, no nonsense. Aha. Mbwenu hati tinkwenda kuteekateeka oku yaabaire naateekateeka, kwonka shana eki naamusaasiire, akaba naamanya ngu ni yovyo-yovyo, naaza kukyendera aho, ori aho. Nooreeba aine obushoboorozi bw'amaani omu paramenta. Hakiri oku oreebire baarema, nyowe tinaagaruka omu ruruzi, tinaaronda oku naaba, oku na, oku naagumizamu nimbairukangaho. N'amazima, between you and me, naanye nkashoberwa ahabw'enki enshonga ezi zaija gye. Omuntu tiyaapapa, yaagumisiriza, yaagumisiriza, ya, kwahika naakumujuma, yaaremberaho yaagumisiriza. N'ahabw'ekyo nka ntaine ki alternative yoona, shana okugumizamu na n'enshonga nkazeebembera. Nk'oku ziriyo ku zirikugyenda omu maisho. Honourable ekindi, omwaka oguhweire minisita w'eby'amaju Persis Namuganza bakamwihamu obwesigye nk'eishengyero. Kwonka okumwihamu obwesigye ekigyendererwa kya parliament tikirahikiriire ahabw'okuba titukumanya ekyabaireho, egyo censure ye ekuhweire aho na hati ni minisita. Amatsiko agu oine nigaingana ki kugira ngu sensha yaawe egi, eki eki otandikire nikiza kurabamu? Hati sensha n'ez'emirundi nk'ebiri nari eshatu. Haine sensha ey'ekusensharinga nka ba minisita, nka ba sipiika, nangwa na paramenti egi ey'okureeba eine n'obugabe n'obushoboorozi neebaasa n'okushensharinga purezidenti ahabw'okuba neeheebwa omu constitution. Purezidenti yaarema eihanga, Yaakora kubi eihanga, ba MPs nibashutama nibamwihamu obwesigye. Now, the difference eya Namuganza Honourable Minister ei waagamba eri eti, ebiragiro nibikworeka ngu mwaheza kuhitsya emikono y'okwihamu minisita obwesigye, nimuza kuza omu Parliament mutense ekitenso ekyo. Ku muraaheze omu shaaha 24, Sipiika wa Paramenti naija kuhandiikira Purezidenti akumushoboorora ni biiha ebyaruga omu sensha. Purezidenti omu shaaha 24 babe baamumanyiise n'enki Paramenti eki yaacwamu. Hati nawe acwemu eki araacwemu ha minisita ogwo owaihwamu obwesigye. Mbwenu enshonga ez'okubinga Honourable Persis Namuganza okukira munonga zikaba ziri enshonga za Sipiika. N'ezi baagambire, n'ebi yaagambire ahari sipiika, n'ebi yaagizire ki. So ku baazitwaire omu maisho ga purezidenti, tinkumanya oku yaakireebire, kwonka obundi aine okuba yaakireebire okundi. Hati ebi kandi mwatamu orwanju, ebi mwakwatarana ebintu bingi, ebi mwareetamu n'ebintu ebitaine nshonga y'okwija omu paramenti. Yaayanga kutaho omukono. So process ya minisita yo neehendera owa purezidenti. N'okutambura kwayo n'okw'omutaano, ahabw'okuba imwe abakusayininga nimusayiningira omu maisho ga Sergeant at Arms, omu maisho ga Sergeant. Kwonka kandi egi yaaba Commissioner, aba ni ba Commissioner baitu, aba n'abaitu nka member ba Parliament, Bench Commissioners, bo tokubabinga nk'okubinga abandi, ahabw'okuba aha Commission aho Carol, hariho na Prime Minister nawe nashutamaho nka Commission, hariho na Minister wa Finance nashutamaho aha Commission egyo, Deputy Speaker nawe nashutamaho hamwe na Speaker nawe nashutamaho. Hati abo procedure y'okubabinga n'ey'omutaano, kwonka egi eya ba Back Bench Commissioners aba bana, aba n'abaitu, enshonga waagireeta neetekwa ehenderwe aha floor ya Paramenti. Egi terikwenda muntu wa kashatu ondiijo nk'oku nakugambira ngu paramenti ku yaaheereza censure motion na resolution boohereza owa purezidenti, purezidenti ateho omukono. Kwonka nooreeba purezidenti tarabaire convinced yaayanga. Kwonka eki ekyaitu eki ekyaba commissioners nikihwera aha floor ya paramenti ku twabaase kutunga more than a half, kimwe kyakabiri kya bamemba ba paramenti baikirizana na n'ekitenso nibataaha, nibataaha eizooba eryo. Eryo ryonka nibaba nibataaho akasheeshe ako, ku kakuba kari akasheeshe tibukwira, tihariho kutegyereza, kihwera aha floor ya paramenti. Yego. Honourable ekindi aba opposition ekintu eki bakiteiremu amaani ahabw'okuba noshusha oti ebiro ebihweireho ku noogira ngu nibashusha nk'abakunagireho enyima kakye ekintu eki tibakiteiremu maani tinkumanya so far ekintu eki bakiteiremu amaani nabo nooreeba nibaija. Nibanaga enyima nk'abakirigireho bariyo nibankorera ebirungi nari nibankorera okunsaasira kiri aharibo waareeba. Kiri ahari abo boona ba MP. Kwonka eky'omugisha murungi okireebire, Leader wa opposition aizire yaija na ba MPs be basayininga, Whip wa FD abo aba nup, Whip wa FDC nawe aizire, aba UPC baizire, abu ntakareebire n'aba DP, aba DP baizire omwe babiri nk'abantu abo abo. Hamwe n'abantu abarungi abakubaire nibasayininga. Aba nrm nabo nibasayininga? Wangi? Aba nrm nabo noreeba nibasayiningira kimwe? Kandi aba nrm ka nibo bahikize ahu ehikire. Na minisita aizire nairukanga na n'abandi baataho emikono mbwenu abantu abarungi. Paramenti egyo Carol, nyowe obwire obu mpereza omu paramenti mbwenu ka nkugambire. Buri paramenti eine momenti yaayo. Ku oraabe oine ekiniga ky'amaani ngu nrm na gavumenti yaayo n'ey'abashumankuzi, motion egi yaizire niiwe waakubaire noimuka omu kiro okabanzaho omukono gwawe. Kwonka hati ku kiizire, ahaa, motion ngigi. Haza ndimu niinyija ngaaha butoosha Sekikubo na buriya tukemerera kumwe, yaheza yaaza owa Museveni, itwe yaatutsiga kunuuya. Yes, togikwata kwonka tukemerera kumwe ahabw'okuba nkaba nindeeba nikyo kyabaire kihikire, obutahindura constitution. Kwonka ku twaherize ekyo ku kyahweire, we yaaza omu nup nanye naza omu nrm. Yaahagira President we Kyagulanyi nanye naahagira Museveni. Hati egyo neeba eri enshonga? Ahabw'okuba eki Carol, haine enshonga ezirikubagaita hamwe nk'abanya Uganda. Waaba ori owa FDC nari owa UPC nari owa nrm, noyanga obushumankuzi, noyanga okwita abantu, noyanga okunyaga abantu. Ebyo byona nimuteekwa kubiikirizanaho nk'abanya Uganda. Reero bwanyima ori yaaba aza omu kibiina kye, iwe ogume omu kyawe. Kwonka nyine okushemererwa kw'amaani Carol, ngu nangwa na n'abantu baitu Nankore egyo. Chairman wa Ankole Parliamentary Group Association, Bazili Bataringaya, aizire yayebembera yataho omukono gwe. Nimusiima. Ku oraabe nooreeba kuruga Rukungiri, egyo niyo Nkore. Dokita Rutahigwa Elisa asayiningire. Naamanya Naboth asayiningire. FDC abo boona asayiningire kwonka omuri Nkore. Ku oraabe nooreeba na Ruhaama, Ruhaama East basayiningire. Kwonka tinkwenda ombuuze ngu abaitu bemereire nkahi. Tinkwenda ombuuze abakazi banyu. Hanu ou ndikureeba Kiruhura. Honourable Tayebwa owa Kashongi asayiningire. Nk'oku obushumankuzi tibwine kara. So abandi tokabareebire. Na Sembabule egyo. Sembabule Namuga asayiningire. Mbwenu ebi ebi nabyo ka bibaase kwija. Nk'oku reeba abantu nibagamba na n'ebiyenje bikunkumuka. Mutorane nyowe ninze nze omu paramenti ninyemerera bushumankuzi, niinye etaara ya Kazo, niinye etaara ya Nyabushozi. Ayayayaya. N'etaara z'abantu. Karo ondekure nyowe ndugaho. Kanyabushozi, Kazo neemanywa ngu niyo yaarugiremu omuriro ogwacungwire eihanga eri. Obwo bakaza kucungura na n'eshagama na n'embundu. Kwonka imwe hati nimucunguriza eihanga eri akaruru kaanyu. Kwonka mbwenu nk'oku bakugamba ngu omuriro ku guhora gukingira ente, nikyo eki ndikureeba. Omuriro gwayakiire eihanga kandi ku gugiire kuhora, nindeeba omuyonga gwa. Honourable okiriyo noorundaana emikono, abantu baitu noobaasa kushanga bariyo nibaija. Iwe ndugaho nyowe. Baije banshangye nyowe waareeba nyine omutawaana nabo. Nibaza kwija. Kwonka kwija kuteera bati amaisho okareeba kandi entege zaahwamu amaani bati yaatomera Idris. Research yairukanga yagyenda mbwenu nyowe ekindeebeise aha parliament aho Ruhanga antsigireho kikureeba ebi byona. Tihaneho oyebembeire ekintu eki watungireho nk'esimu zirikukutiinisiriza maybe ngu orekure ekintu eki okirekyere aho. Mbwenu iwe kundugaho haza esimu neeteerwa Sekikubo iwe ogu Sekikubo okugamba nawe nawe naateerwa esimu. Nyoka naagiteera ati. Ati ebiduduma. Ah, egi n'ey'obusingye, egi n'ey'okugamba n'abantu, egi Nooreeba n'ey'obusingye. hati ekintu nk'eki ku orikukireeta obundi nikiba kitashemeize baingi. Noobaasa kushanga hariho oriyo naagira ngu ngu honourable Sekikubo naafa ki. Ai, ai, ai. Ai, baze kwehanikira aha munyaanya, baze kweyita nyowe tinyine bwire bwabo. Honourable ogu. N'ahabw'ekyo nyowe ningumizamu, ningumizamu n'ekihikire. Ati Nyowe honourable. ningumizamu n'ekihikire nikyo ndikukora. Iwe ija oreebe hati nk'abamwe abatakasayiningireho niinyenda ngamba nka kunu ya Buganda. Kakati nze Mpuuga mukwano gwange nnyo, yanziikirako kitange, kakati sirina bwenteekako omukono. Yamaawe, yamaawe, noogamba abanya Uganda ku waaba noomanya ngu noofa munonga ori ahabw'okuba ni munywani waawe, oriya n'omukwedome waawe niki? Oizire mu paramenti, okaagumireyo okore ebyawe eby'obukwe, okore eby'omukago kandi n'ohu waakubaire naakuganzya. N'ahabw'ekyo eki ekishushani ekya corruption, buri omwe nitwija omu maisho gaanyu, naimwe mukututeeramu tooki mukacwamu ngu ogu niwe tushemereire kutuma. Kwonka tasika ey'okubanza nibagyeta oversight. Hati esente ku ziibwa nooreeba hati obu eihanga waariyamba ki? Emihanda oku owaitu n'emihanda mibi munonga, emibazi omu marwariro tebamu. Kwonka kandi waareka ezi esente zaagyenda, ni kabonero ki ak'okuba nooyoreka? Mbwenu nyowe tinaija kugamba aha ba MP bagyenzi bangye ahabw'okuba niimwe mutukuteerera akaruuru, ahabw'okuba nibemberera baingi. Kwonka ekikunsaasa n'okucwera obwanga ngu nyowe mwantamu akaruuru niinye, niinye. Reeba nimwikangana n'amahe nimukora na buri kimwe kyona, nimukora ekirikubaasika kyona ngu muze omu paramenti. Mwaheza kuhika paramenti muyambe abantu, mwahikayo yamba abantu ahabw'okuba paramenti kuri abantu boona nibabaasa bakaabaire nibashutama omu paramenti. Kwonka ahabw'okuba abantu boona tibarikubaasa kuhika omu paramenti, bacwamu kutayo entumwa yaabo ngu nanka irooko, obe niiwe waaba amaisho gaitu, obe niiwe waaba amatu gaitu, obe niiwe waaba okumanya kwaitu, twakuheereza mandate ngigyo. Hati abantu oku baraagikozese ekyo n'ekyabo. Nyowe ninyijuka aba paramenti eya ikumi bakatwimukira baatuteera, 90% ba MPs tibaragarukire. Haza ebi baakozire hagikwateko nari togikwatako. Mukateerwa ba bakateerwa ba habo. Abaronzi, abaronzi. Paramenti ebicweka 90 ahari 100 tibaragarukire omu paramenti. Hati iwe kwonka ekikunshobera ngu na ba MP nibabura kwega. Enkoni ei yaateera mukaabaro ogira enzu y'orugo. Hati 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 eihanga eri tokibaasa kweshereka. Nyowe oku owaitu Sembabule na Uganda yoona nyowe nkare nindeeba ba MP. Ayemera, I vote aye, ayiteera kunuya ahansi y'entebe. Eky'okukora naakimanya ngu kihikire. Hati nka hati nk'obwa hati tucwiremu ngu abantu mwemerere gye. Tubareebe. Twayanga kusayiningira okwo endugu, oije osayininge bakureebe. Iwe Sekikubo aha nshonga egi okeemerera ota? Okeemerera nkahi aha sayidi gy'abakuba tuteireho sayidi n'ibiri? Sayidi y'obushumankuzi nari sayidi y'abantu? Iwe oyemereire ahari eha? Aha, noomanya itwe nrm titukacwiremu. Titukacwiremu ki na minisita wa nrm aizire yaasayininga. Kwonka hati iwe nk'omuntu, iwe nooteekateeka ki? Hati twine Parliamentary Caucus, Chairman, Vice Chairman nibamweta Honourable Kinobere. Ijo akaheza kushoza obutumwa aha WhatsApp group yaitu. Imwe mwena aba nrm mutakaasayininga, murekye kusayininga mwe mwemereze. Ekyo eki oyebembeire. Ee, murekye kusayininga. Buuza nyowe ka ndi memba wa kokasi, eshitamire nkahi kucwamu? Siteeke eshitamire nkahi kugira ngu mutagumizamu? Neeke eshitamire nkahi? Ahabw'enki iwe nookozesa ekyawe nk'omuntu okakihindura ekya nrm? Nrm neikiriza obushumankuzi? Nrm neeragira ngu abantu babe abashuma? Ahabw'okuba nrm clean leadership okutandikira kimwe omu UPM, clean leadership, unity and peace. Hallmark mbwenu akamanyiso ka nrm ni clean leadership. Hati iwe ori entumwa omu parliament ahabwa nrm, clean leadership oyemereire nkahi? Hakiri tandika baije bakwemereze ku oraabe ogwire kwonka bazorekye ekyo tibahendeire ahari ekyo. Baaza omu simu yangye baihamu bantaho ngu nyowe ndi aha Twitter. Ngu Ssekikubo yaaheereza obutumwa eri abanya-Uganda. Ba MP abu murikureeba babahaire 5,000,000, baagumizamu babaha 5,000,000, baagumizamu babaha 400,000,000. Kandi obu nyowe na n'ahu mpikire tindi aha Twitter, Twitter tinziriho, tinyine akawunti. Nyowe ndi omunyakyaro, nkakureeba wa creatinga site ya Twitter watamu na n'ekishushani kyangye wangambisa ngu babaase kunshiisha omu ba MP. Ekyo naiwe wenka nikikushobera Parliament ahu yahika kandi ka niyo mumuri gw'eihanga, ka niyo platform y'abanya Uganda ahu bakwemerera. Kasha bwingi abantu hati nibabuza amaisho. Tukakuteerera akaruuru aha, abantu baimuka nyekiro baarinda akaruuru baakateera aha. Hati aha nshonga egi oyemereire nkahi? So nahabwekyo egi ni referendamu omu paramenti. Imwe abakazi mube nimureeba, Abanya-Uganda barye bareebe. Nikyo ndikugirira ngu itwe enshobi ei twakozire, 90% of the MPs aba attends parliament bakataha boda. Obuhonoka nibwababaasa ekikubu. Nk'eky'okureebera ninyerinda nyowe butoosha mba nyemereire aha rubaju oruhikire orw'ebyafaayo. Omu kasheeshe ntaribuuzibwa ngu ebi byona ku byabaireho, Sekikubo okakoraho ki? Okay. Honourable twaba nitugyezaho kwenda kukusiibura ahabw'eshaaha, hariho ekibuuzo kimwe twaba turugire omu bya sensha. Nooreeba twaba nitugamba eby'omu ishengyero, ebiriyo nibiba omu ishengyero. Haza omu bwire obu haine allegations ezaahuriirweho omu parliament ngu ori omwe omu barikwenegyeza okwibwa kw'amataka okw'omu Rwemiyaga na Ssembabule. Honourable allegations ezo noozigambaho ki? Kandi okazihurira ninteekateeka. Hati ekyabaireho kikaba kiri ekya Honourable Kimosho. Okwimuka kwonka kandi nka moderator oku yagamba, akaimukira omu nshonga ndikubuuza sipiika ngu sipiika obushuma nkuza obu. Hati eki naizire kumanya bwanyima ngu bakaza omu naama baagira Sekikubo ka yarema. Sekikubo ka yaremera aha nshonga kwonka ekiraabaase kumwihaho hati ku araabe naagamba niiwe hariho eki omu rujungu nibakyeta dirty. Ihayo eki okimuteere ku araagira ati ebyo babirigyeho. Nikyokureebera Honourable Kimosho na n'omu parliament akaba atarimu obu naimuka kugamba ahabw'okuba akaba aine committee noreeba aine omugisha omwe akaguma n'ekicweka hati niwe chairperson otakambuuza ngu yahikire so akaba ari omu kakiiko akakiikiise akakiiko haza eisha Ssekikubo ngugwo kandi yatandika yatandika orwe kandi ngugwo yaija nairukanga nahahagira. Yataho parliament. Tarabandize n'okushutama akaija straight aha kazindaaro. Habw'okuba mbwenu noyebuuza sipiika akakimanyire ki ngu Kimosho yaija aine eki arikwenda kugamba. Kandi ku yahikire kugamba omu mwanya gw'okugamba aha nshonga ei naabaire nimbuuza ey'obushumankuzi, yahika nansiiga enziro. Nanyita omu bantu nambaaga. Nambaaga ngu Sekikubo ari aha, itwe byona ebi arikukora ka naita abantu, ka naiba abantu amataka g'abantu, ka naakora ki? Eh! Kandi ku yaaheza, yairukanga yaashora yaagarukayo, yairukanga yaashora. Ku yaaherize Ku kugamba naagiire eki. tiniimuronda, ahu yaabaire ari nshanga yairukangire yaagyenzire. So mission eka yaahweire. Eka eyo we akaija, yaija yaagikora, ku yaagikora nka Charlie weena oku akukora, yaaheza yaagira ki? Yaamara yaagyenda. N'ahabw'ekyo n'eky'obusaasi munonga. N'eky'obusaasi MP. Kwimuka okagamba aha mugyenzi waawe kandi otabaasize kubigamba. N'eky'obusaasi MP kuhinduka ow'engambo, okugamba ebitaine muhoho. Kandi nkaba nimmanya ngu ensi egi eshemereire kugira amazima. Iwe baakutuma ngu irooko oze oze kurwana eby'obutegyeki ebya Sembabule obihindure enshonga za paramenti ahabw'okuba omu paramenti tihaine ori ahaiguru y'ebiragiro. Shana omu ihanga omu ni purezidenti wenka niwe arikuheebwa enkizo takubaasa kukomwa. Kwonka abandi n'obu baakuba ba genero, n'obu baakuba ba minisita nimubareeba bari omu kooti. Hati iwe nka Kimosho waaba nookimanya ngu hariho criminality, okwita abantu ni criminal, ni crime, nooba ori criminal, ekyo noogyenda nookyevuga omu paramenti na nooza aha pooriisi, nooza omu gavumenti oti bantumwe abantu baafa, Sekikubo akomwe, bantumwe abantu baafa, Sekikubo naabinga abantu. Abanyagireho amataka gaabo, obujurizi n'obu na n'obu na n'obu. Tokubaasa kukihindura ekya karebure noogambira eryo, ahabw'okuba ezo n'enshonga nkuru munonga. Owaita abantu bamutwara omu kihome, bamuta aha poriisi, tokubaasa kuba nookikozesa nk'eby'obutegyeki, nooba nooza n'eby'obutegyeki bibi. N'ahabw'ekyo nyowe nimpurira ninshaasha. Noomanya nyowe ndi Omunyakazo. Ndi Omunyakazo proper. Nkazaarwa Rwomukoma, naashomera Nakazo. Ndi Omunyakazo proper ahabw'okuba ku naabaire niinyeeta, Haine engambo eyaabaire etahaho, mbwenu nkaba ntakumanya ngu eryagaruka, kwonka ka naareeba omuntu mukuru omu ihanga yaagigarura. Eka ey'okugarura, mbwenu omuntu yaagamba ebitaine muhoho, ebitaine makuru, bakaba nibaganiizana ngu n'embwa ne. Neerega akaza okunywa kwete kyakigambwa munonga. N'ahabw'ekyo waaba ori omwebembezi otagarura engambo egyo ey'okuza akaza okunywa kwete otakagigarura omu paramenti na n'omu bantu otakagigambiramu. N'enshonga nkuru ez'eihanga, abantu nibaba bakutumire omu nshonga nkuru ez'eihanga. Ba omuntu w'obusingye ogambe enshonga. Waaba otaziine orekye kupangisibwa. Ori MP abantu bakakyera bakuteerera akaruuru ku wahika omu parliament waheza kweguza ngu ebeeyi yangye nompangisa nanye nanye ndi omucuba ahaa MP tokupangisibwa nogamba ebyamazima kwonka ekindikumanya Kazo kikansaasa munonga Kazo eka ne producinga ba leaders ahabwokuba nensi yabantu abari prominent omu ihanga omu very very prominent. Very prominent. Kwonka ekikunsaasa, hati baaza kugamba aha MP wa Kazo, oreeba abantu baragira ngu niho Honourable John Nasasira. Then edakiika egi, nibamanya ngu Engineer John Nasasira niwe niwe akiri MP wa Kazo. Bamwebire. Kazo yoona, kugiiha owaitu, kugiteera akanoni, kugiteera eibanda, hoona nikwo muri mwena, nikwo muri mutyo. No, Kazo deserves better. Okay. Kazo eshemereire kuba nesinga haaho. Okay. Murekye kugita omu kikondoro, murekye kugita omu kwete. Ngaha Karo, nimwebare munonga kumpa omugisha kugambaho kandi tinye nyenka kwonka abantu boona.